Bruxism merupakan aktivitas otot berulang yang digambarkan dengan aktivitas clenching, yaitu mengatupkan gigi geligi, atau grinding, yaitu menggertakkan gigi geligi, yang disertai dengan gerakan menahan atau mendorong mandibula. Kondisi bruxism dapat terjadi selama tidur atau biasa dikenal sebagai sleep bruxism, serta dapat pula terjadi saat terjaga atau biasa dikenal sebagai awake bruxism. Bruxism sering menimbulkan gejala seperti keausan pada gigi yang menyebabkan hilangnya morfologi serta pendataran permukaan insisal dan atau oklusal gigi, peningkatan hipersensitivitas gigi, hilangnya dukungan periodontal yang menyebabkan mobilitas berlebihan pada gigi, nyeri pada TMJ dan otot pengunyahan, serta dapat menyebabkan kelelahan akibat kualitas tidur yang buruk. Etiologi bruxism biasanya dikaitkan dengan faktor psikologis seperti depresi dan stres, faktor genetik, faktor lingkungan, serta konsumsi obat-obatan seperti antidepresan, antikonvulsan, dan lain-lain. Penggunaan antidepresan tipe SSRI dan SNRI dilaporkan dapat mengakibatkan aktivitas clenching dan grinding pada beberapa penelitian. Hal tersebut dikaitkan dengan mekanisme kerja obat-obatan tersebut yang berinteraksi dengan neurotransmitter bernama dopamin yang berada di otak. SSRI secara khusus bekerja dengan menekan kadar dopamin, sedangkan SNRI bekerja dengan meningkatkan kadar dopamin di otak. Dopamin sendiri memiliki reseptor yang bertugas untuk mengontrol beberapa aktivitas otot dan motorik. Apabila kadar dopamin terganggu, maka aktivitas otot yang tidak diinginkan dapat terjadi. Contoh obat-obatan yang dapat memicu atau memperburuk kondisi bruxism diantaranya Paxil, Prozac, Celexa, Effexor, dan Zoloft. Meskipun bruxism dan penggunaan obat antidepresan memiliki keterkaitan, terapi bruxism menggunakan obat antidepresan masih dapat diterapkan dengan menambahkan obat lain atau mungkin dengan mengubah dosis dari obat antidepresan tersebut.